paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nakabayad kayo ka din iti kuryente yo, kukumare? Siyak, saan pa'y? Si Kangay maritoyang. Kasano ko mga agbayad ka, may katawan pa'y mo't pagbayad ka. Ay, kalaat mo't ang imin at ibabayadan mi iti kuryente. Kasta akmad. Doble ang imin at ibayadak itaabulan. Na, kunak man no siyak laang ti addaan kasta problema. No kasta, agpapada tayo ang imin at ibabayadan na iti kuryente. Iso amay salaang tibalakad ko kada kayo. Anya ngay day tamaray. Naskan nga agtipid kayo iti konsumo yo iti kuryente. Ay, sapay di kuryente amin ijay balay. Danom, silaw, electric pan, kan dadumapay. Ay, di kuryente amin. Ay, kasano nga taday tuyan. Tapay, Inteng, sa di numanan ti papanam. Ay, kita manakaigamak iti sabon kontrolya. Di mapanak agdigos. Saan ka amapan agdigos? Ha? Apay ngay? Nanginan ti babayadan ta iti kuryente. Nasken nga agtipid ta iti konsumo. Ay, di ka nga agunget Kano nagbagsita kun? Urayan! Basta saan adumakkel ti babayadan ta iti kuryente. Hindi pa'y kumaangin mina ti babayadan iti kuryente. Nagmayatin na ito'y buya ka pelikula. Makapakatawa talaga. Nagkunakan ka nga buya-buya ka. Nay, apay nga dito mo di TV ngay. Agtipid ka iti kuryente tanay. Nagdakkel ti bayadan ta. Kaya't kung nga rin nga agbuya. Awan ti agbuya-buya. Siyak tupay, sana nga agbuy-buya. Ay, unay kamit tay. Panagbuya lang nga rin iti TV, di kakaiso na aluliwak, iparit mo pa. Antay, saan ka pa yan nakalutaw? Apay. Itay pa yan mabisin niyang girl. Imbaw nakamangkita no nakaluto ka kanaon. Taday di parahangan nga agsibsibog iti mula na nakapasaw. Ay, nagrigat nga arunan daytoy kayo apaglutuak. Apay ngamin na kayo pa lang ti paglutuam. Kud addamot day ta di kuryente apaglutuan niyaw. Ay, saan mabalin nga usarin day ta di kuryente apaglutuan. Tanangina ti kuryente. Kaano kanto nga makalutaw? Kud saan ka pa imot anak-around? Ay, si kamadlangan ti agaron, kwarog. Ay, adda pa panakantay. Ah. Adda arkilak iti tricycle ita. Di magasak laeng, tadda inted ko kiniyang kalinteng. Tay daw-dawatan na abin Ala, ingka nga rod, ta ibagam ka ni uncle mo, ta iso ti agaron. Tano saan, uray saanan, amang mangan. Katsika ko man ti agaron aantay. Inak mangayo di tabantay, iti kanayunan apagaron. Anya! Kumplito tayo amin ay. Kompleto kami, kapitan. Ayan nga, dya electric pan. Ay, awan, kapitan. Indulin min dya electric pan. Ha? Tapay, kinukuha ti barangay day ta. Naskan nga agtipid tayo iti kuryente. Iso nga agpaypay tayo laangay. Puro tipid-tipid. Damangot to. Damangot ako na. Kakadwa. Awan mangot ko. Ay, ada nga agpayso na bang, Sate? Nagpigsapay mo. Asino ti agat anglid dito'y aya? Ay, agmi-meeting tayo kit din. Ay, mabit lang, kapitan. Lukatan tayo amin atawa. Tapno saan tayo matalimu daw. Ay, ewan. Lukatan nyo Matalimu daw. Sino nga min ayati nakaang-angot. Na, apay nga katawan ni Badong ijay salas. Awan mo't ti amok akadwa na ijay. Sapay ipigsa na't ipanagkatawan na. Ay, inakman kitaon. Ay, Badong! Apay nga katawa ka ngagmay-maysa. Nakaidip mo't day tatibay. Kay
Di mo magkaya ngayon day tatibay. Tako naman asking agtipidak. Di ang katawa latan. Uri awan mo buy-buyaek. Ay, agmaw yung kansan. Puro ka kami tipid-tipid kay. Aglisi ka dita. Takayat ko pwede ang katawa. Naa, kapaglisyan nga pailang. Sigurado adakkel ti matipid mi ita iti kuryente, kukumaray. Agasam, saanan nga agdigdigos ni Intay? Uray da kami mo't amaray. Saanan nga agbuy-buya ni Badong ko'y titivay. Da kayo laang aya. Uray siyak mat iso abas sito laang tibayadak. Agtip-tipid kamot aya, marikwanang. Katuan. Ay na, agtipid ka pailang kat agmay-may sakamot nga agbibihag. Wen nga rod ay kahit kasano ka ngay nga agtipid, marikwanang. Agmulmulang lengak latan nga agmalmalom. Sa anak nga agsilpon, tapno sa anak nga agchard. Isumot lagayam nga idinaminsan alimmabasak dito'y tersinam, nakamuleng-leng ka. Ay, da kami kandienteng, agar aron kami iti paglutuan mi iti kayo, tapno saan nagastar iti kuryente. Ngem, adanadlaw ko kan ni Kapitan Maribanang. Day, anya day ta? Kasla pimig sa amo ti kilikili power na. Aya, day, jak mo't maangot. Hindi nagmi-meeting kami di Kalman, ay na, uhuray kami la na ulaw amin. Ay, anusan yon, Mare? Taag-tip-tipid kami ngamin iti kuryente. Bawal tagbuya ti tibay. Kanya pa ti bawal nga ramiday. Ingka sumakdo iti pagdigos mauno kayat mo tagdighouse. Nagadayo nga yan ti pagsakdwak. Ay katano sama. Uray saan ako nga agdigaws. Awan siguro mo tagreklamaw. Ninto pa'y kapitan. Saan ka nun nga agdigdigos ko na ni Maribanang? Ay katuladag mo na. Ay, mapan ko mangki di bisitain na ita kumpare. Na yun ti kinapig sa ti kilikili power mo, pare. Naa. Apay, kaslamo nakapangan kan iti naalsem apyas. Adayuwak palaeng, hanggang maangot konti ang litma. Ay di kagreklamo tamaki ang angot kalaan. Talaga gaya, masaan ka nga agdigdigosan, pare? Ay, agtip-tipidak nga ron. Ay, oray na kami magkanituyan ko, pare. Agtip-tipid kami imutan iti kuryente. Ay, mayat mo't kiti aparay. Ta sigud mo't akabuteng ko ti danom. Ay, saan ko mo't akabuteng ti danom, pare? Masadutak lang nga mapansumakdo, dyan agadayo pagsakduan. Ay, madlaw ko kahit di ka magdigdigaws. Oh. Pagkunamay. Apay, di mo maangot ti bagim. Ada ang lit mo. Nabigpig sa amot ang lit mo, pare. Label number 10, siya number 1 uli. Ay, awan pa'y maaramid maray. Siyak, adar aramidag. No saan ako mga agtip-tipid iti kuryentay. Ada ako mga agbuy-buy ay di balay may. Tapno awan gastos, agmulang-ling kalaang nga nakaskanyak. Awan mo nga ron ni Badungkaw. Napan na pinasyar ni kumpari na nga intay. Isugarod ako nakan ka nga agmulang-ling talaangan. Sa bagay, awan mo ti maistorya. Tipid-tan, oray ti istoryaan ta, maray. Saan tan nga agsasao, basta agmulang-ling talaan. Sige maray, nasaya at day ta nga ramidan ta. Maday talaga. Anya ti madingay bagbagaman tay. Maday ti angot ni uncle mo. Agat ang late. Apay, di mo maangot. Ay, dumanon pa yun aging ganito. Ay, saan kon amaanusan? Ay. Awan mo't maangot ka. Ay, kat no nagpigsa. Makaulaw pa yan. Nakalukat mo't amin na natawa kan ridaw da ito'y balayaw. No ag-electric fanak mate, nagastos mat iti kuryente. Magdigos niyang gail, nakarkaro nagastos iti kuryente. Ang maulawak mate. Ala, ano sa munti maulawan tay? Takayat mo mo't agtipid iti kuryente. Hoy, tuyang! Tuyang!
Nay, apay. Anya tararamidam dito tersena ni Marikwanang. Damagang pailaan. Kitaam anak kamuleng-leng kami dito. Magmulmuleng lang ka, akas kalawan maramid na. Talaga mo't nga awan maramid ko. Ay agawitan. Saan pa'y analpas ti panagmuleng-leng mikin ni Marikwanang. Umunakan. Ay! Ay, apay ngagsangsangit ka ba daw? Agkat katawa kitay. Lalpas mo kami na niya pampanunutag ang makapakatawa. Isungagsangit akmat tanita na. Na, sangsang wamot, day tatibay. Jak inunday tatibay. Ang mga nung tandak ba ng agbuya? Agkat katawa ka nagsangsangit kang agmay-maysa. Itiparit mo magayam ng agbuya. Ang mga nunton madamdama, agsasaukan taon ng agmay-maysa. Ay, katsan nga dayo ang mapasamag dayta. Apay ngay, awan pa'y lang mo't dagiti kakadwa makagawad. Agsisyon kayo kumakanaon. Ay, saan da ka nga umay makisisyon, kwarog? Tapay. Maulaw da ka nga, men. Anya, maulaw ta. Ay, maawatak tirik nada. Tauray siya kat maulawak maut. Isungarod ang nakapismasak no ni Kapitan ti kasarita. Awan mo't kubid ni Angkal. Makaulaw ti anglit na. Apay nga adi agdigos. Anya mo't ngaminin ni Angkal. Awan pa'y sirbina ang natagra Kapitan. Tagat anglit mate. Saan pa yan asimrag di sekretarya kan treasurer? Tamaulaw da kanumot. Sa bagay. Ay, awanan ti mayat nga umasidag kan ni Kapitan. Aday wandan. Inteng, ingkagdigusan. Na, apay, kunak man nunasken nga agtipid. Ay, uray dakkel ti bayadan iti kuryente. Ti importante, agdigos ka. Na, agtipid tayo. Ingka agdigos. Maulawan dagiti tattao nga umasidagkan ka. Bay, maulaw da amin. Basta saan ka maulaw. Ana, tapno amom, maulawak matan kat, inteng. Ang anusan kalaang. Ay, makaagas. Ay, saan ka man ngagpambar? Ingkakit di agdigusan. Simro ti angkit ko. Ay, saan na pudno day ta? Ala, ingka agdigusan. Pinalubusa ko ni badong ko nga agbuya iti TV maray. Nay, kunak man no agtiptipid ka iti kuryente? Kasano ajak palubusan? Agkat katawa kan agsangsangit meten nga agmaymaysa. Ay sos, ay delikado no kasta. Jak met ipalubos nga agsasaunton nga agmaymaysa maray. Ay wala, ay narigatan. No kasauna amin na ako ton kan aluti it ijibalayaw. Ay, sigudo. Nay, agsilsilpon kamatan, Marikwanag. Ay, ewan, maray. Kasla naragsak kapay. Ay, ada ngamin kachat-chat ko. Ay, gastos lang dayta iti kuryente, Maray. Agasem ngay dayta cellphone nga i-charge mo. Bali, 5 amin, maray. Nagadumatan. Ado ngamin ti kachat ko. Ay, gagangay iti single. Ay, sa bagay mo't kit di May mayatan ti kasta, daytay naragsak ka, ngem tay agmulmulang ka nga agmalmalam. Ay, huwan, maray. Bareng maadaanak matan iti asawa. Ay, sapay kuma, Marikwanang. Sapay kuma. Oh, di mayat tirik nam tanakadigos kan. Mayat asasawom. Agsakitaksan. Saan kang agsakit? Nagkunakan ka? Makaam mo ka. No dakkel ti bayadam iti kuryente. Ay, ada pagbayad iti kuryente. Anya kalakit din aya. Di kanto agreklamo Ay, wan gayam. Mapana ko agluto. Tane, aldawan. Ay, siyak ka di ti agaron. Ay, apay ko mga agaron ka. Usare ko jay di kuryente apaglutuan.
Na, unay kamutin. Apay nga itauray nakla idurong. Ha? Induron kaya, Mike. Kawan, nagpigsapay ti pa nagkatawa. Kat makapakatawag ang da ito'y buy-buya ka pelikula. Oy, ba daw nakatugawak dito'y abay mo? Di ka agidurong-duraw. Ay, agyaman naktuyang Tay manugot ka ngagbuyak iti tibay. Kay maburburing kagayam dito'y balay. Datan, din nanuga na, hindi sumaruno ang buyag. Ay, sos, umadayo akan kan ba daw? Danugan naktuki day. Pinanawak ni Badong ko ije balay may ngagbuy-buya. Nimot inteng, pinagdigos kon, sakbay anapan ije barangay hall. Na, Maray. Asino nga tamot ti kasarsarita ni Marikwa nang dita cellphone na? Jay siguro kachat na. Ay, adda pa'y magayam arapaap na makiasawa day taba ako, Marita. Ay, katwan mo't Kukumaray. Nalpas ko na kinasarita di kachat ko. Anya ngay mo, tinagsaritaan niyo, Maray. Ay, apay aya ada magdamagam marituyang. Ay, kaya't kulaang mat-amaamon. Ay, nay, kukumare. Nay, isunsa daytan dayti agreeding iti kuryentay. Na, ay, sabtak man, taamwak numano ti bayadak. Ha, sa anak mo't kitday, amabutang. Sino kumangay ti mabutang no damot pagbayad tayo? Agbayad tayo, Ay, sana baling aggastos kayo iti kuryente. Takasapulan nyo matday ka. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Jun Rem. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.